Рудик Ԥиԥиа 48 шықәса дырҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз. Ари ажәабжь хлымӡаах заҳаз Аԥсны аҵеицәа иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл ахьчаразы рҽеидыркыло иалагеит. Тҟәарчалаа рҵеицәагьы ирымаз рышәарыцагатә бџьарқәа шьҭыхны агәыԥқәа реиҿкаара иаҿын. Рудик Ԥиԥиа ицеибашьуаз иргәаладыршәоит аханатә иара абџьар шимаз, уи аашьҭыхны аибашьцәа еиҿыркааз агәыԥ «Ласточка» дшалалаз. Еснагь зегь ҳаԥхьа дгылан, аибашьраҿы аԥышәа змамыз аҿар ирабжьеигоз рацәан, игәыцҳа фыруан. Зегьы дҳаиҳабын азы дед ҳәа иаҳҳәон, игәалаиршәоит Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа. Военкомат акәша-мыкәша ҳаизон, абџьар ткыз зегьы машьынак иҩақәԥалан, Баслахә иалалеит, ани иалалеит, Кәтол ҳаибарҩуа амашьынақәа ҳрықәтәан, ус аиҿкаара аусқәа зегьы еиҿкааны иҳамаӡамызт. Нас мызкы ашьҭахь аиҿкаарақәа ҟалеит дасу, ешьарала иаҳа еибадыруаз, еизааигәаз рыла Баламут ҳәа иарҳәон, Ԥиԥиа Валера. Убри дара ешьара аԥиԥиақәа, нас иалахәу аҩызцәа, саргьы урҭ дара срылахәуп, еиҿаҳкааит агәыԥ. Нас уаҟа аԥхьа имаҷҩын, нас абџьаргьы маҷны иҳаман. Нас еизҳауа, еизҳауа, 140-ҩык, 160-ҩык рҟынӡа абаталион ахь ҳкылсит. Аибашьра ацәаҳәа иалхны аҭаб иҟаҵаны ҳҭатәаӡамызт. Иахьҭартәыз абри аучасток абра игатәуп, Аҭароума, Халдабоума, егьирахьоума. Аибашьра иалагаанӡагьы Аԥсны аханҭаҩынҭарақәа аныҟаз Рудик Ԥиԥиа иџьабаақәа рацәан, рҳәоит иҩызцәа. Иара ҳгәы каҳмыжьырц азы еснагь аиааира ааигәахоит ҳәа ҳаиҳәон. Ахы иаҿалоз аԥсра алакҭа акырынтә иҭаԥшхьаз Рудик Ԥиԥиа иеиԥш иҟаз агәымшәақәа ирыбзоураны ауп иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхартә алшара зҳамоу ҳәа азгәарҭон иҩызцәа. Аҳәынҭқарра игвардиа ҳәа иашьҭан аиҿкаара ианалагоз, Тҟәарчал ус ротак аиҿкаара нап аркын, убри напхгара азиуан Гиви Адлеиба, Амиран Ахсалба, Амиран Кәарҷиа, Лаврик Амқәаб, убас ирацәаҩын аҷкәынцәа, иара Рудигьы убраҵәҟьа днанагоит, убраҵәҟьоуп ҳаибадыррагьы хаала, саргьы сқәыԥшын, усҟан 26 шықәса ракәын исхыҵуаз. Аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵан, убысҟантәи аамҭа азыҳәан аԥхьаҟа ишцатәыз аиааира, аибашьра шыҟалоз ҩашьара ыҟаӡамызт, иаргьы қәрала дмаҷӡамызт, 45 шықәса иҭагылаз, уи ҟалон џьара акҿаҩра ус, ақыҭа усгьы џьара напы иаркыр, аха гәымшәаӡакәа бжьы ҭганы аҷкәынцәа дҳалагылан, иуаҩра, иламыс, иааӡара раӡан, аиаша шәасҳәоит, иԥсуара даара иҵаулан, ихымҩаԥгара зехьынџьара кажьра ахаан илубалаӡомызт. Игәы ҭганы аҷкәынцәа дрылагылан дынцәажәон, егьа угәы цаны ашәарҭара ыҟазаргьы, аибашьра ҟалаанӡагьы иҟан аҩыза ашәарҭарақәа, џьара акы ҟалозаргьы, ара ҳаами ҳәа абас ԥхьагыланы, абас ҳаԥхьаӡон иара иқәра шмаҷмызгьы. Рудик аибашьра данца иҷкәынцәа ҩыџьа Ерики Гарики раб ишьҭалеит. Ерик усҟан 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, иаб дивагылан деибашьуан, Гарик даҽа гәыԥк аҿы дыҟан. Рудик иқәра злаҟаз ала, атыл аҿы даанхар алшон, аха иара еиликаауан аиааира аагаразы аӡәк еиԥш зегьы еидгылар шакәыз. Тҟәарчалаа рҵеицәа злахәыз агәыԥ «Ласточка» ажәыларақәа зегьы рҿы рхы аадырԥшуан. Аидысларақәа раан ирываршьаауан рҩызцәа, иҟан ахәцәа. Зынӡа иуадаҩыз аамҭақәа рзы жәаҟәыӷала аибашьцәа ирацәажәоз Дед иакәын, иргәаладыршәоит аибашьцәа. Ас еиԥш ирацәаҩны абџьар ақәра змаз иркӡамызт арахь ҳара ҳганахь, уажәы Восточный фронт иуҳәозар, иара убыс аҳәсагьы имаҷны, хәҩык-жәаҩык рҟынӡа ракәын абџьар зкыз. Еиҳарак аҿар ракәын ус иҟан. Аха ари иара агвардиа далан, абџьаргьы иман. Иаразнак ибџьар има авоенкомат аҿы дааит, актәи амш инаркны аџьабаа ибеит, мышкы дымтәаӡеит абри ахаҵа. Ихәыҷқәа, аиҵбы 16 шықәса ракәын ихыҵуаз. Убригьы аиҳабгьы аиҵбгьы иаангылом, иҟасҵари, иҳәеит, ахәыҷқәа ицны данааи, ушьҭа уцаны уԥҳәысгьы даага, наҟ аҩны ашә аҵәымӷ алаҵан иаркы ҳәа ихәмарны ус иарҳәеит. Абри џьара даашьо, ихы ԥхьаикуа, ма дагхо ҳәа аибашьра цанаҵы мышкы џьара дымтәеит. Иӷәӷәаны иџьабаа дууп Аԥсны иахьа иҳамоу аиааира. Это был действительно самый старший у нас, но при этом настолько он шустрый был, активный был, он никогда не было, мы за ним даже не успевали. Всегда был в хорошем настроении, всегда даже вот тяжело что-то, он мог шуткой, чем-то разрядить ситуацию. Я хочу сказать, что он был настоящий патриот, достойный сын своей родины, нашего города. Мы его все любили. 31 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа ргәаларшәара рцәыуадаҩуп урҭ ирылахәыз. Аамҭа ықәҳа ицоит, аха ҳара ҳҩызцәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара еснагь иҳацзаауеит. Урҭ рыхьӡ наунагӡа акашәара ақәлом, рҳәон рҩызцәа ргәалашәо аибашьра аветеранцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.